أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. افتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. Maqraan kun waan irraa bilaawatu aayidii 124 irraa ka'ee bakka aayidii 141 deema. Waan harkaa qabanii warri bani Israa'el kan harkaa qabanii ammeenni si wanni akka nu gadimanii fagnu ammeenni sun irraa gorri nurraa fedhan, yoo dansummaa warri qabellee akka dansummaa sun waan irra guddootiin nu gadhufni nurraa fedhan. Bani Israa'elii namni isiin dhaadattu Nabiyyullah Ibraahim, nabiyyillee Islam namni inni dhaadatu Nabi Ibraahim, kiristaanallee namni inni dhaadatu Nabiyyullah Ibraahim. Ibraahim nam waldeesse, inni nam waldeessee naan tartankii itti seenan, tartankii kaan nam kalankii cabsee nama Ibraahimiin bahee nutti himuu fedhan. وإذ وقت خاب النبي ابتلى امتحان إبراهيم، إبراهيم امتحان ربه ربي سات امتحان بكلمات تبيلين امتحانا، كلمة ويقر كدنيتين امتحانا، يو قد قيزا يو قدسن اللي دبي صدماتين امتحانا. كتابي ساكنني يو قرأ انشدي انشدي اللي كدن كدن عنسن امتحانا كيجر لمم فأتمهن كدنان امتحانا تيرقائن قوتي كامل شرفين سبا دربيني. وإبراهيم الذي وفى ده إبراهيم زايد بالانكي يقول سبتو يمجن نقول فأتمهن أرملي تكسرت كلمة لي تاني نقول قال ربي واندين إني امتحان باسينا إني جاعلك للناس إماما وأنم فكاتا نمسيني كلالة ستوشري قائد دينا كتوحيدا كيرد لالة كلمة بانيسا قديم ونيجي تجرا قشين سلالة ستوشخو قبادرين. قال نبي الله إبراهيم اللي واند ومن ذريتي المانك يلي الرا وركشي سلالة الناتج أكنا لالة المان اللي المان سلالة الناتج أكس قريوات قبده المان كك إرّا قشين قران قبات فيه إيه يوات إيروما قبده أقلمان كسير إيروما سندبر سفيه المان كي يلي أغا ور سلالة تناتج ربي هي سنسكرت قال ربي وانا لا ينالو نرقص عهدي بلنكي كي إمام نمدي تنمانيتن الظالمين ورشركان نتج كدل ما نفسي سات تجت ورسم بلنكي كي سن كي سنجرو بلنكي سيفور جوليته متقين تي بلے كافر قدين سين فاسق إمام نمدي قدين سين هو قباد لنين. نبي الله إبراهيم ناغا فورنر مكاية نو إبراهيم وان امتحانني يون وقباب سي وخدن وخدن عنك شرعي كي نكيس السنة شرعي سكيسة الواجب يو قدسن اللي خدن توق يو بل إسن اللي صدوم صدومانو عيدي لا غرغري متري خدني قد فلح بالله وقيتمن يو نصدوم سنفاندو ابن عباس تكذري خدن اللي تقل كيسة من خدن اللي برا كيسة من خدنانو والتداني داخل كلمان خدنا التائبون العابدون كيجر خدنان تالين قد فلا قد فلح المؤمنون إذا بالله وتبكى ورّي ور صلاة قجيل شدلتو ولا صلاة لسرو ترتيب خدن أرتل لي زابط خدن اللي نرتجر تتقل الله إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خدن تولا سدي صدوم نبي الله إبراهيم الرواجب خدنانو صدومانو دقوت ورغني خدني متي صدوما متي خدن وركنا نير كانت تري خبر لما ونما نير كاينو خدن خدنان سنني خدنان نبيين كينم تعلم نمفستي أفروج رتيو نبي الله إبراهيم نمفستي قلوب في الراكوتيس نمخي في الراجرس جمع ساكنة سابقة. Shalleen nafirraa gad afkaanti isaa bafa. Khisaalul fitra. Waan nam irratti uumanii nam keessa kaayanii namni irratti aginni dhaqan fedhan. Shana agmataa kan gulissaafan. Shallee nafirraa gad afkaanta qaba. Shanaan nafi kaan qabne adur marsinu. Takara istijidi. Sijidiin akkam fudhatan tun Nabiyullaahi Ibraahiimiin imtixaananii imtixaaninni keessa gabba ikee jira. Lammeessoon keenci kan kan ofirraa jira. Inni dheeraa akka keenci ciranii naf kan kan mul'isan. Maal janaabaan teetuu hin baane eegee keenci gubbaa kan jiru yoo ati jidduu xarrigdee xuriif waan jidduu jira kan baasitee bisaan jiidhii isaanii harmi seenii. Akkanaafuyyuu keenca ofirraa jiran. Lama. Sadeesoon holloof irraa kutan nam. Afreesoon rifeensi gubbaa sunirra bahe irraa aadan. Ulaa horrof irraa kutan. Shaneesoon bobaayal rifeensitti bahe kan ofirraa jiran. Shanaan nafaa kan shanaa. Jaata mataallee mataa xiqqaa kan wajjaa keessaa fidan. Kan Nabiyyullaahi Ibraahim irra waajibtan ja'a. Jahaan toloo eessaa dhufte? Lulluuqqacha akka wayisi lulluuqqatan tokket. Bisaan funnaaniin hirkisa akkam bisaan funnaaniin hirkisan kunoo kan gul hirkisan kan lama. Figaa rigatan. Sadii areet kan gagadhiisan. Afaroo tan ta ofirraa ciran. Jaheesooni mataa kan ka arrabaasan nama mataa guddaa hoo qaba. Nama mataa kuwoolee gadhiis ka mataa guddaa qaba ka mataan isaa kun fuul midhaa mataan ziinaa shurtoo. Mataa shurtoo sun lamamma haga walitti gadhiisanii kaarrinni hin qabnee miti. Haga akkan kaarri baasanii akkana mirgaaf bitaa deebisanii akkana dhaqatanii. Jahalli mataa kan keessa gabbaate. Wani Nabiyyullaahi Ibraahiimiin imtixaananii inni imtixaan baas kudhanaan ta'an. وإذ وقت خابت ابتلى امتحان إبراهيم نبي الله إبراهيم امتحان ربه ربي سات امتحان بكلمات dubbiileen imtixaana. Dubbii yoo bal'ifte soddomaan sun yoo gabaabsitellee kudhanaan sun faatammahunna in kaamilchi lamna bugii mijuu dhufeen wamaayyuu irra eegee keessa hin buufne in kaamilchee dhufeen qaala rabbii waan edeen inni qodobkii rabbii kun kaan guuteennaan hujii rabbii guuteennaan inni jaa'iluka linnaas annama waan si tochu imaaman kanamii itti laallatti tochan abul anbiyaa'i abu tawxiidi Tawhiid wahdaanimiti Rabbi abbaanis agarta ambiyoot abbaanis wanni bani Israa'el kaan cuftii akaakuun yoo edanis seen. Nabiin takkachii nabi Ismaa'il dhalkaallee yoo edatis seen. Nam tokko cinaa ba'ulaa dhaban eegee nabi Ibrahim inni nabii ta'ee dabre wanni eegee nabii gattaa agibigiin firkiisaa taa'e. Imaam nimti sun agarsiisa. Qaala nabii waan wa min dhurriyyatii ilmaan kiyyallee irra imaam kii tochi. Ilmaan kiyyallee imaamni miti as kolkina buusu rabbi kiyya akkas imaam kinaa tolch warri imaam ta'u fedha. Qala laa yanaal. Gargar fuudhan lamaan ilmaan isaa isa inni walitti qabate ilmaan baarrigii keessaa gad dhufu aasigii keessaa dhufu walitti hin qabin jedhanii laa yanaalu ahdii ballankii kiyyiin argatta ammaanee kan imaamni miti sun azzaalimiin warri nafsii isaa dulmi rabbi gudiyaa shirkaatti tolche warri sun hin argatu hukabaa jedhaniin. Warri muwahidiinti kan mukhlisiinti warri sun imaam kitaa garkiyyaa kuu qabaa jedhaniin. Agi zulmaan kun harma shirkaa alladhiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidhulmin irra. Mu'miniinti warri rabbi dhugeesse iimaan kiisii sun itti gadi hin naqin jedhan shirka. Maana waan wayeela rabbi tochan biritti hin darin. Ulaa'ika lahumul amnu. Warri zaalimiinti imaam kiin ta'u kuu qabaa jedhaniin. Nabi eega kolki sun irraa fuudhani inni la imaamti ta'e saalihiintiin ummata irraa gad ambiyooti kaan la imaamti tochanii fakkinni fedhe. وفي وقت خاب جعلنا نتجنا البيت كعبة تتشن مثابة للناس كعبة وان نتجن لنا مي أمو ما أمي تقدمي مثابة رجوع ولا أمو ما أمي تدبي حجي دخل عمرة دخل زيارة دخل أمو ما أمي تمرن. Ulaa salaattiin tokko keessa dulatte raka'aan lamtaa keessa dulatte salaatti kum tokko taas laf dhibii gad dulatte irra jarkii qabdi raka'aan sun lamaan. وإذ وقت خاب جعلنا البيت كعبة تنتشن كعبان قبلة قديما لمام قبلة ولا ركعت قبن كان مجيزو بدن مثابة للناس ولا نمي تقدذيبي كنمي تقمر كنمي ذالجن ولا كسيفتي hajjiif itti gayyaan umraaf itti gayyaan mataabaan itti deebiin sun wanni ittiin deeman illee amal sun lama. Wa amnan makaanu amnin ulaa nagayaa tolche. Takki lafisii laf nam jalaan kun. Hin galle ardaa asii irratti akka khalqii hin hobbaate. Wa amnan lafisiinuu nagayaa gar kiyyayyuu isiin nagayaa uumaa qab ta akkasii yookaan yidduu namaallee laf nagayaa takki namni dhiigi irratti hin jigsin. Bokorkiin si duulee dhakee irraa guuleessa ta makka hin jiru waan nabigii kennaan hin bahin nabigiillee rabbi fasaha. Malee silaa nama itti gadi hin dhiisan. Haga egeree qurbul qiyaama akka qiyaamaan hin dhiyaatin makka dhanii qabachuu hin dandayan. Wa amnan lafa nagaya. Ta namni lubbuu ofii taammiin, ta horii ofii taammiin, ta hurriyyaa itti qaban. Wattakhidhu tuffadhaa nuun jedhan. Min maqaami Ibraahiima. Nabiyullaahi Ibraahiim ulaa inni irra ejjatee Ka'baa sun durii ijaare. Musallan dukkaadii keessanatti haa ta'u. Makaanu istiqbaaliin. Ulaan imaamkiin ejjatu. Ta itti fuuldeeffatan. Ulaan Nabi Ibraahiim durii ejjatee Ka'baa san ijaaraa ta'uuti. وعهدنا وأن نتدام إلى إبراهيم إبراهيم قال سوان ندام وإسماعيل إسماعيل إن الألوان نقر سادام عند هرا بيتي من كي كان دايرسا للطائفين والطواف كي كان دايرسا والعاكفين وركيسة اعتكاف دايرسا والركع السجود وركيسة الركوع وركيسة الدلفة ورسولي دايرسا Sharxii salaattii illee dhufanii ni agarta. Hojii laa wal duuba kaayan. Ka'baa kar waan nutti bana gisiin ulaa namni galgala diira minti yaa'u. Irraa namni nuun hojjanne. Umra hojjaa waqtii hajjii kaan hin ta'in ji tokko ji keessa hajjiyan. Ji lamxum keessa hidhachuu danda'an. Ji irra gad afkaan jibiji umraa itti yaa'an. Marroo tokko nafaasin qabdu laal goolii laaltii fi marroo cufa namatti xawaafuu jira. Ulaa akkasitti yaa'anii koo qabaadhi siin jedhan. Ulaa ammallee nagayaatii kub qabaadhi. Umat kennaan dubbatan lama makaanu istiqbaaliin. Qibla laga micciirre Beeytul Maqdasiin deebisanii ulaan ammoo imaamkiin ejjat yookaan ulaan qaabbilan ka imaamkiin Ka'baa nam durachiise ejjat ulaa Nabiyullaa Ibraahim dura ejjatee Ka'baa tan ijaar imaamkiin hartaa ejjatee nam durachiise. Laal Hajarul Aswadiif balbal lamaan jidduu harmi dhaaban imaamki akkasiyyuu wal akhlaaq. Gadiin horiyanii marsanii harma dhaabanii salaatti hidhata. Hojja nam durachiisee keessa beelelaa marsanii baasan. وعهدنا إلى إبراهيم نبي الله إبراهيم الدام وإسماعيل نبي إسماعيل الدام دام سجد وني تلام كان أيديك ستين قدام أن طهرا بيتي من كي كان دايرسا من عبلته dhiig durii diban irraa dhowwa xurii irraa dhowwa agarta urgeessa lixaa'ifii warra xawaafkii gad dhufu akkan itti gad umreeffata akkan itti gad hajji warri kana laftara bilisa dhiqa wal aakifii warri kee qubat ka keessatti i'tikaaf yookaan xawaafee keessa ba'ee warri xawaaf kan laallat warri kan ulaan ni teeffat ablattu ulaa xurii warri sun gubbaan teeffateen ulaan kam agisiin nadaafaa fedhan warrukka'i sujuud jam'u raaki'in we warri irra rukuu warri irratti addi lafa dhaaf warri sun yaadhaa ibsan jedhan kaaba akkasuma irraa fedharre misaajidii min rabbi nabiin kee waan misaajidi ijaaraa ollaa garaa achi keessatti ijaaraa ba'dii ijaartanii keessa baatan illee abilisaa xurii irraara ammallee urgeessaa hadiisa nabi daawud qor to akkanaa ulaan namii ejjatee dura taqisiin daa'ir taatu shardi. Eegi xahaara qaban xahaara ula sadii sirra fedhan. Hagulaan asirra je daa'ira, agnafi kee daa'ira, hagoyaan addula sun daa'ira. To wani kun sadee waliin daa'ir tokko daa'ir dhabde salaattiin tee wakalaa dakkee jir. Isirraan ta'an daa'irri miti ulaa sirra hal jirtuu sun gattuffadhe salaattii deebi. Akkanaafuu akkam nu amran hagnu jabeessun. Sayyidina Umar intali. Nabigi dhufee waan jedheen atammaa yoo nam dulachiiftee faan nama Ibraahim tan bire jedhi harma nam dulachiise dhee. Lammeesso uwwooleen teettulleen dubrii xiqqaa kan qabda nam fuul midhaagu dhufa nama maarrigii dhufa nama aasigii dhufa kajeellatti irraa nam seenaa uwwoolee tanallee dinqi keessa dhagu. Agarta. Lam sadeesoo waan attaat uwwooleen teetun ammoo addunyaa sirraa feetti akkan serbiitti waan argamaa gara rabbiitti uwwoolee ridansaa siin sii jijjiiran. Sayyidina Umar ulaatan sadeen rabbi kiyya qajeele talidiidhaan baase. Yookaan rabbi naga qajeele deegan taliyee keessaa bahee ayidiin rabbi sun dhufte. Yookaan eegi rabbi dubbatee ayidiin nabigee gadhuuf taan qubun kam an talidii tan kaa'ee naan ayidii fakkaan kaa'e walti qajeele. Waafaqtu rabbi salaat akkas namulima gar 15 qorbee haqi kulaan ni quraan kee qajeelta lidiin inni baate. Sara badri keeje sun cufti ayidana gabbu'ee qibla imaam kinarte jasee nam dulachiisan maqaa Ibraahim beeku. Maan Nabiyullaahi Ibraahim Ka'ba ijaaree isaan deemuu jirti, darbiin ol fagaate. Darbiin ol fagaateennaan dhundhum 8, wanni 8 qaama ejjum namaa turi, isiin ejjum namaa dheertuu tokko fuudhanii dhundhum 8 dara ol. Isiin ol dheeraatteenaan ol ejjatee dhakaa dhakaa dadhabeenaan Ismaa'ilii dhakaa tokko harma naa kaa'e, dhakaa inni irri ejjattaan faantii isaa akkanumatti irra qoramte. Dhakkab haaya egeree al-amri keessatti muu jiraatanii faantaan fa'a. Baduulaa diid. Am buqqisanii durii ulaa hajarul aswad ejjaa. Simin Sayyidina Umar xawaaf inni nam xiixxeessaa dadhabee nam buqqisanii ulaan nam ejjitan dhaaba malee durii hartiin ejja. Hayyee. وإذ وقت خابر قال إلى إبراهيم، إبراهيم إني ربي يا ربي ربي كي اجعل هذا البلد آمنا. Rabbii kiyya dirqan tolchi dirna gayaa balad eegisii jedhani alkeessin keenne laal gaafas dir hin ta'an laf qulqullu namni hin quban jurhum duraan namni hin qubanneyyuu jurhum duralleen Haajaraa callaatti gaggeessan maalti laf jira. Sabbi laftan dirtoch rabbulaan ejjitan dirgattoch baladan baqar keessatti alkeessin keenne gaafas dir hin ta'an suuratu Ibraahim keessa yookaan littukriji keessatti haadal baladaadhanii alkee kaayan. Gaafas laa dirtaat laa uqqusim keessan laankii kee kaayanii gaafas laa dirtaat. Gaaf kan ammoo ardaa sun malee walitti tokko jiraan jette, bineensillee keessaa dheebuu jabee. وإذ وقت خابت قال إلى إبراهيم، نبي الله إبراهيم، ربي يا ربي ربي كي اجعل تج هذا مكان كي كان ولاتا بلدا درتج ربي سيدران أغرسيس وأمنا ulaa nagay itti argatan ka lubbuu namaatiif horii namaatiif waan cuf itti nagay argatan garkeetii gar khalqiidha nagay argatan toj warzuq rabbi kiyya soor ahlahu warri laftanaa soor min athamaraat midhaanneen gas nyaachis man namichi nyaachis amana dhugees minhum khalqii lafkan qubate nam keessatti dhugees sun nyaachis billaahi rabbi dhugees wal yawmil aakhir guyyaa guyyaan dhibiin dhugati hin dhugees. Qaala rabbiin guddaa waan waman kafara arzuquhu Ibrahim nam kuffaarillee irsaaqtii isaa irraan kutu anim qoraaf fa'umatti'uhu hin dhamaamulaan hin dhaqaaliyaan irsaaqtii dalqalee qoreef qaliila agdiqaa addunyaa kan addunyaan isiinuu diqqoo agdiqaa addunyaan irsaaqtii galee qoreef naa kuffaarillee irraan kutan ثم بعد irsaaqtiin isa dhumateen akhiraa gaddaaf أضطره فنانur hin qasab إلى عذاب النار نار في عذاب سير قصب وبئس وانا ما المسير deebii tammaati. Yaa annaaru deebii naartii deebianii nama tammaati. Ulaan namni itti micciiram kana miseen ulaan ramtuu naarti. Maal namaan naati? Nabiyullah Ibraahimi kolki kalee fuudhaniif kaan kub qabinilleen laayana. Zaalimiin tin adii fi keessa hin jirti gadedhaniin harmallee tekkersaaftiillee takkasumsee islam rabbii isaatti kadhate. Waan Nabiyullah Ibraahimi ilmaan irraa turte. Hojii ilmaan irraa turtee gad haajir Iraaqi. Shaam dhufe. Isaan laf Shaamii deeme. Bokorkii tokko laf isaatiin gabbaye ka asigi kan woolee midhaagduu yoo namni kun dhiirsisii namichi jeesee islaamtiin qajeele. Ibraahim guyyaa kan dirga seenee sheeqiin dirkee yaasa dhaftee namicha gadi. Oduu qabda yoo nam tokko tarri dirkan gasee. Fayya nam uwwaa ka midhaag ka ak nami uwwa midhaag suniin ta'e. Nam noocii sanaa jira kun kophaa dhette akkana beenaa namichi suni koochedhaan kalkiin kalkaasii yooni silaa dhiisiitii jedhu hojjuun sun ijjiisa. Walitti deeti been deemire isii gadeer ati been hasanuma irraa fedhan. Nabiyullah Ibrahim itti dhufu Saara intala beeraa isaa waan attaat namichi na yaam hojjaa na yaam si na gaafatu waan asanaa taat afaan keenya jalaa walirri muriin waan ani jedheen namni sun obboleettitii jedheeni yoonni namni sun maan sii ta'u egeresiinet namni sun obboleessi kiyyaa agan irra dhowwa jedhee been duub na kenna. Nama Ibrahim Saaraan gaddabar nama Ibrahim illee kadhaa rabbii isaa ta'e akkas yoo sodaan dhufta rabbi deetan kun waan cuu gargar jigsayis. Nama Ibrahim weessi fudhatee laatu luuti itti dhaabat Saaraan illee laatti dhufe yoo itti dhufte kaalkii kaan midhaagumisiin silaa jechuudha dhabee martubaa irraa ka'e kan harkaan itti gachee. Hojjaa harkii isii akkamitti gaggabaabbat naa rabbii isii kadhate. Garbitti tokko rabbi dhugeessaa qabda rabbi itti dhaafama. Rabbi waan si dhugees. Kaan nabugii kee dhugees. Kaan takki nafti kan dhiirsikii malee namni itti rogolin rabbi kaalkii kan natti gadi hin darbine. Yoo isiin agas afaanii baafatte nam kaan na gaggabduun qabat. Kak laa gaggabde. Isaa gaggabbii harkaa qabutti naa kadhadhe wamaati hin tachi. Rabbi kadhatteef rabbii kiyya yoo ati jeessit bor warratti jeesse jedhanii faan deeman. Rabbii kiyyaa waan kan irraa fuudhii gadhiis. Namni kaan ammumtan baqfate. Namni waan midhaagaa kan argu waan yaameef qabaa taa'aadhe ammallee. Gaggaba kaan irraa bahee xiqqoo mirgaa bitaa kan umeeree keessa bahee naan laa harki baase. Akki reefuu kaan rabbi itti kadhate. Yoo isiin kadhattee keessa baate akki reefuu irri jajjabeessanii gaggabsa nama. Isaan rabbii isaa bophisun rabbi naa kadhadhee wamaa si hin tolchu. Akki reefuu kaan rabbi kiyya si jeessitu nu qabatan. Yoo asin bees lama gadhiiftu wamaa nu qabatan rabbi kiyya gadhiiftu. Hin baqfate. Sadeessu harkaan itti gadhuuf. Akka kaan rabbi itti kadhattee hin gaggabee marroo sadeessu sana ammi itti duudha. Siqoo isiillee ni callise. Rabbi itti kadhattee inni baqfatee naan na biraa baasaa jedhee yaame baasaa jettan. Namaan natti hin dhufne sheexaanaan na dhuftanii narraa labbaasaa. Haa ta'a murmaatti murmaan deemti akka murmii sarmatti namni garbittii kanallee murmisiitii nurraa tokkotti jedhee Haajara haadhi nabi Ismaa'eel kan artii gad argan. Tilka ummukum nabiin hadiis Bukaarii kee jiru. Abaa Hureyraa hadiis hojjaa gadii makka jedhe. Haati keessan sun warri bisaanitti qiyal yaa'u. Namni cufti bisaanitti qiyal yaa'u isiin agirri guddaa agarta hadaaraa diraan beektu baadiyyaa. Agarta. Haajaraa taan gadiin dhuftee Nabiyullaa Ibraahim durachuu jiru itti dhuftee Nabi Ibraahim boreerki hin jiru. Maal jedheen isaan. San jaajuu isaa sibirga kaaya ammoo maal ammoo rabbiin gaalkina nurraa dullee garbittii sanillee agisiin nu ergatti irraa nu fuudhe rabbi galata qabaa dhibii hin jiru hoo qabaa dhedhee. Nagaa argatanii dirqaan kee jiraatanii guyyaa lamaan tokko oolanii naan waan taatu mee garbittii tannaa kennite. Ani walii yoo kadhatanii garee bilaayuma jira. Haa taatu jettee harri kenniteef garbittii isaanti deemuun deemee hammi milkaasaati garaachoofti Nabiyullaahi Ismaa'il inaafaan woolee fak. Hajara isaan baharree Hajaraa sababtiin ittiin diid makka dhufteef sababtii tanaaf dhufee Nabiyullaahi Ibraahim qabatee Shaamii. Isiin harkakkan Ismaa'il dhalteennaan inni jeeftee karaa ishee ulfaattuu faan barbaad mariindaan yoo hartira wooleen kaatee toffatte Hajara dura mariindaan hin jirtu ufaarga keeyyatan malee darus sulfaanaan nuun dabrin وإذ وقتي خابت قال إلي إبراهيم نبي إبراهيم ربي يا ربي ربي يا جعلت هذا مكان كيسا بلدا ربي في درتت آمنا نجيا وارزق إرسا أهله ورزق قبة الله من الثمرات نوعي من أهل شوف رب قدرتا من نمشي كمل آمن رجيس منهم ور لفتنا كيس بالله رب رجيس واليوم الآخر ويا ويا اللي بين دوّ دينجر رجيس الساعة اللي ورسوني كن قال ربي مدوان وارزق من كفر نم كفار اللي نمرتاق إبراهيم ورزاق تيري أكا أمانة سوى دراتاني متاك إمام نمدي مدي فأمتعه إرزاق قال كي خور الدنيا وبات انت خاليان دليل نقد الدنيا وبات نجرسن ثم ضره قال كي إرزاق إذا الدنيا رقب فدت قال لوح المحفوظ قريب اجري فنان السور اترب اتغصبا إلى عذاب النار نار تي عذاب سير قصب وبئس وانا ما تي المصير مرجعتا. نبي الله إبراهيم برا ديمه نبي الله هاجران بسلم نو برا ديم تاتي لفتن تسجلين انجر تنمو يلفتن انجر قل ديم تكن تمر لما ست جلان دوبت وما دور ديم قلم ديم قلم ديم قد يعني جمرة العقبات استغو قل ديم تو غورم غرن غدان تكن كاتنا دان تندو تنين دوبتني إننا نمنا يباتي سا تندو بلا کرتے سبي تكن تو کسی نے دیتے رب تامين کیا الله هو مرك بهذا تناف الماني سير مكاي برادين ربي سينه دي ايه دي ربي تني في الماني سير مكاي برادين ناني دي إذا الله يضيعنا ايجي نرم كاي سينه إنن أمبلي سويه سيلة المان تدي وجا خرالي كوليجي تو كوفي خدا دي كوتو تا غوغا بسان تكنا خنيف أغن چلا خب غرباسي خب أرما قديبي نبي الله إبراهيم دبره عقبات سانگه جسے قديبي ترى وجا غورو رکھا چنا رني کے زبان غورولے برت بفتنتان ایبسا فوسيتي قديبي فتن وإذ وقت خابر يرفع الفوت إيجا هاجران دول كنبي الله إسماعيل وولي لنفوت كتوك يلا لكت كتوك كلين أم أوروسا كثير كابا غافة تجارة أوربان كانوا قدتي أغرتا. وإذ وقت غابت يرفع الفول إبراهيم نبي الله إبراهيم الفول القواعد يلقب من ولام سلامين التجارا كيلا كدكا كان تنخن كان القبات من البيت كعبات سابق عبد الله القبات dhakaalee shubee yalkan ijaaree dhakaa kaan diida gabaat. Dhakaan silaam walitti irra irra kan isii dhakum kaamil ijaaranii jalqabammoo laf keessa kan kalaf tarsaasanii shubanii gadi ijaaran kaan ijaaree akkan ol gabbaat. Sakaan laa ol gabbaay. وإسماعيل مع إسماعيل إسماعيل ولين القبات إسماعيل شكالي يلو جد إن اللي فوندي بداجا قائلين سيت تجار ربنا يا ربنا ربي كيف تقبل منا. رب نور أقبل إجار كعباتي كان عمل صالحات ربي إجار كان نور أقبل. لا العمل دنسا في تتو جسوتي ربي غير تقرب زر أقبل. إيه؟ أقامي فقام ربي رانا أقبلي. والرب أقبل ربي تنوزجي دارين. وإسماعيل نبي الله إسماعيل ولي نجارا. قائلين شيت التجار. ربنا يا ربنا ربي كن تقبل منا. رب نور أقبل عمل إجار كعبة تيتي كان. إنك أنت في السميع. ربي زايد أغيت دبي لغربو تسا العلي فقدوا بك ليالي سيتي واني شنقب ربنا يا ربنا ربي كن وجعلنا نتج مسلمين لك. لم تفي إسلاما نتج إسلامي دي خرا ورقة جراو جسن إسلامي دي كرني. ثبتنا على الإسلام. أك ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيدي بي انتوينا إلا يسندوتني سنين إسلام دوا. رب إسلامي دي نكجر تن رن دائم سي قبام جراچ دي دغن ردونت. ومن ذريتنا ilmaan keenyallee irraa ummatan jamaa muslimatan akkanuuf islaamtee karaa haqqii qabatu nuu tolchi lakka siif kennite karaa kee guldeem waarinaa saboo nu barsiis manaasikkanaa amalleen keen ka hajii ulaalee tolcha nu gargar nu barsiis وقوف عرفة وبيت أغرتا منى رمي الجمار وبيت منى أغرتا وأنكر نغرغر نوبات وتب علينا. دين غبا جفتل توبة سي نور أقبل. يو توبة سيدي ما توبة سيدي إنك أنت ست التواب. ربي قدما توبة قلبوت سأقبل. الرحيم. قدو قلبوت ساك توبة أقبل. رنا حريص في توبة. فبو توبة نور أقبل. حقيتنا نور ججبه. هذا كسر بتقرأ هذا عمل. وإذ وقت خابت يرفع الفوت. إبراهيم نبي الله إبراهيم التلفوت. القواعد من يلساء القباء من البيت. قاعدة ترولاني وهذا تجارة منهم كان سابا. أنا لفيلا وانغدي جارنين قواعد ده. لكام لفيلا نخني لفتر ساسني خل رخات كنا خنيو. لكام لفيلا كنا خنيو القباء كان قواعد ده. كعبات كتابة خبري قواعد سن. وإسماعيل مع إسماعيل ولي نجار. إسماعيل شخالي كيلا قال لي شخالي شكود نبي الله إبراهيم قائلين سيت التجار. ربنا يا ربنا ربي كين تقبل منا. رب نور أقبل ورت الر أقبل تن ده. إنك كافٍ أنت في السميع. ربي زايد تجي زربوت توان ندبت دنزافنتو العليم كبير نيالي سيتي واني سين تجدل واني سين تجدل. ربنا يا ربنا ربي كين وجعلنا نتت مسلمين. لم إسلاما كام موحدين تي تسيبيع تسي خشوع درب ورا كشي نتت مسلمين لك. لم تسي خشوع درب ورا كشي كشت كين تسر آدم بي كشرعي كي قول ديم رب نتت. ومن ذريتنا إلمان كي نلرا أمة جماعة تج مسلمة لك ستة كسم مفكني أكنوا أفتسك الناس يخشوا ور أفتسك الناس يخشوا رب ورا كشي كي سانو تج إلمان كي نل وأرنا نبرسي أرنا نوغرسي أرنا أنتنا علمي بس نبرسي مناسكنا ولا عمل حجي نوغرسي تو قتوشن مك أما كنتي حجي ارجر نبرسي وتب علينا توبة نرى أقبل وأن دلما سكن الرابوي تبو توبة شي شنو خجل شي نرى أقبل توبة إنك أنت ست التواب ربي زاي توبة أقبل الرحيم تربو ساتي نحرس. هذا إبراهيم دي مجر. ربنا يا ربنا ربي كين وبعث قباس فيهم ورل افترا كيسا قباس رسولا يرجع منهم مسيدله نم لفتنا تلت كنبي سو ربي كي يا قتوش رب أم نمسن نمجرا نمومتا كومتا كاكشيتوش يتلو أخري عليهم ورقبات آياتك آيات كي أخري آياتي تقرآن كقبات أخري آية الكون سدليلية تخرية ويعلمهم برسيس الكتابة كتاب معناه ساتي بلفي سابرسيس والحكمة حديث سابرسيس. Yookaan والحكمة ilmii faayidaa kee jirta fiqhii barsiisa. ويزكيهم qulqulleessa. معنى تزكية أسباب التوبة karaa tawbaa barsiisa akkasiin uf qulqulleessa agarsiisa. إنك أنت ست العزيز rabbii jaba الحكيم rabbi waan kamuu kawlaa siin malteef sirri kaa'ee sihi rabbo nuu tolche. Karaa Nabiyullah Ibrahim. ربنا يا ربنا rabbi kee وابعث gabbaas فيهم warri laftanaa keessaa gabbaas رسولا ergaa منهم warri sunii dhale. Qureeshiin lafsuun qubatire. Qureeshii lafsuun qubatte nabigiin keessa gabbai Makka nabigii hin ta'in keessaa gadi hin baane. Waan nabigii kennaan hin bahin nabigiin kaan cufti laf dhibii gabbaasan Iraaqii gabbaasan Shaamii gabbaasan nabigiin Makka dhalatee Makka nabigii ta'is. Tofsira karaa Ibraahim ta'an. Hujii nabigii kenna nutti himate. يتلو عليهم gubbaa warraa takri آياتك آيات gubbaa takri. Aayidii Qur'aankii gubbaa takri. آية الكون san itti gafuud. Aayidiin beslam. Tan gubbaa kaa'e. ويعلمهم waan inni barsiisa الكتاب Qur'aankii barsiisa lafeesi akhsuuf barsiis والحكمة ilmii kee jirta fiqhii barsiisa. والحكمة ilmii kitaaban kee jirta. Hikmaanuu العلم النافع. Waan namtu irraa si dhowwee dansaa si sochiisaan hikmaadhaan jedha. Fudayla kaze Fudayl ibn Iyaad waan namtu irraa si qaba. Waan dansaa si sochiisa suniin hikmaadhaan. Warri حديث نبي sochi warri gadi illeen ilmi caamataan waa isinii sochi akli saahiba. ويزكيهم warrin qulqulleessa. Tazkiyaan tun lamam tawbaa nabigii tawbaa laal bani Israa'eel ambiyooti tawbaa yoo deebi'e wal fixan. Kan ammoo shuruuxa san callaa irra kaa'an sababsi isaati nabiyyu tawbaa dhanii إنك أنت ست العزيز rabbii jaba waan kamuu si dabsatee hojjeta الحكيم waan kamuu laasiin maltee gubbaa kaa'e nabigii laa suwaalanii mitire hojja suwaalan asxaabtiin isaa nuftii tiisan irraa haasaa jettee mee ufiif taarikhii jedhanii agarta namuu taarikhii isaa kaaya taarikhii ta'e hima jedhanii nabigii hojja taarikhii ta'e hima jedhanii gurbaa taarikhii kabre inni عند الله مكتوب anu laa rabbiittuu horaa qaba خاتم النبيين agar nabigiilee nama eegee an taa'e sun rabbi birattuu horaa qaba. Quraankii itti beeta way shakkita. Nabi Aadam gaaf nabi nibidiitii qoran dhoqqee keessiis keessaa jireessanii ol hin qabu isaa dhoqqee kaciis. Kamaa dhoqqee ta'an ruuxii kee kaayiniin kaasin gaafas looxul mahfuudan na qoran agar nabigii maandhaa ta'u. Lammeessoo maal gul dhufte jedhanii arranti tiyyallee billaa'uu isanti madagaya وسأخبركم بداية أمري arranti tiyyallee billaa'uu giini madagaya. أنا دعوة إبراهيم أكرم إبراهيم نداو نو إبراهيم تيبس أنا ابن إبراهيم نلد لوت كي كنا قرتو نو إبراهيم تاوي تاو سيسار لد وبشارة عيسى نبي عيسى أن كانوا اللي نيم مبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد أحمد لا يبنيس ورأت أمي ورؤية أمي التي رأته أو جوالتي اللي ترمتها تيسينا حين وضعت لي وجاسين وجاء الأوبيت تام سين الخمسين هكما على قرتري سين الخرم خرج منها نور لا به قصور الشام ibseet isii keessaa gabbaye ibseen taan tartiilee Shaam ijaan jirtu addeenni isii qaban. Kan akkan dhaladhee hoo qabaadaa taarikhii yoo feetan kan akkan dhufe. ومن أنت يرغب جب عن ملة إبراهيم ما إبراهيم دينا سينتج إلا نمجي بيو أرجن من سفي نفسه نم نفسي ساد بالا قوة نفسي ذا نم نفسي ذا ريفيسين بيك نم نفسي سيري جرتي سوى والله لنا دينا إبراهيم جد ولقد حقيقة اصطفيناه ولقد اصطفيناه ندورا حقيقة في الدنيا الدنيا تنكيسة في الله إمام كيسو كنا إبراهيم أخوان تقسم لم تلري أولو العزم والرزاق القدة وإنه نبي الله إبراهيم في الآخرة آخرة كي يورخن الله لمن الصالحين صالح من الصالحين ونمدساتك ورزا صاد دراغ أولو العزم شن. أم بيوتي قرآن كين كي نمي 25. 25 15 banii Israa'el. 15 banii Israa'el. Nabiyyiin agarsiisa Allah midire. Gar 120,000 wayii. Warri Quraantiin immoo 25 calla. 25 15 jiruun banii Israa'el. Kudhanaan irraa gad hafte ta'anti biyyi ta'an dhibi. Nabi Nuux faa, Nabi Huud faa, Nabi Saalih faa, Nabi Shu'ayb faa. Agartaayyuu nabiyyi keenya faa. Warri kun tokkollee banii Israa'elii Arabti. Kan'aaniyiinti wani kaallee. ومن انت يرغب جب عن ملة إبراهيم نبي الله إبراهيم دينا فإن توكل أنت انفرد نمنا إبراهيم انفرد لا تبنا الدنيا يهودين كنت كريستاني كنت مجوسين كنت نمنا إبراهيم كنا مثل لا تبنا أنت جب مو إبراهيم سن كراسة إلا نم جبيو أرقم من سفيا نفسه نم نفسي ستن إيفيسي والله بوا نفسي سفيا نفسه نكس نم نفسي سد إيفيسي والله وما فائدة نفسي سام به شريعة إبراهيم أقول دائما في الرئ ولقد اصطفينا نادورا حقيقة إبراهيم وقديم نزول في الدنيا الدنيا كيستو دورا نبغي تشيده إمام كي تشيده وأنشو في الركية وإنه إبراهيم إنسان الدنيا كيست إمام كي تأي جهن في الآخرة آخرة اللي قاف دغني إمام كي أكسوني إن إبراهيم كان أمة قانتا للرب لمن الصالحين صالح من النمد سور ذن ساد راغب وإذ وقت ذا قال له إسان ربه ربي إسان ترين أقول إبراهيم رب العالمين أسلم إبراهيم هو إسلام ما الإسلام مدي استقيم على الإسلام إسلام مدي ركّ جيل دني لو جسون إسلام مدي را برباد أجن إسلام مدي سنة كرت الردي فرق قال أسلمت لا إسلام لرب العالمين عالم كربي سات إلى إسلام عالم كربي سات الله كني كسو خبادة ويا وربا ساقلي دني لا كس عيد جن حلوان خلر كان قبله غربال تكجكنا غور رأي دني غربا ما يجي عيد الله جيت بين غربا غور رأي فلما أسلم وتله للجبين وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا في وقت قابت قال لو إسار ربه خبي ساترين أسلم إبراهيم قجر إسلام ديرت إنقري قال إن اللي وانت أسلمت لا خجل لرب العالمين عالم کا رب بھی ساتھ اللہ اسلام لا تم کنے کراسا رکھا خم وہ وسائل لا بها اسلام دی تھا جو کام بها بالتوحید لا اله الا هو آمد ابراہیم نبی لا ابراہیم آمد بنی ilmaan isaa dhaaman 8 dhal tajaadi tokko kalamaa dhaadhaa teessisee itti dhaaba. Farruuqa fa'a warra adidibii kan xuura yaartee dhanii dhalee warri kun qorqofaa Usmaa'il Hajaraa dhal Saaraalleen isaaf jallaa dhal jadibii jir 8 dhal ووسائل بها كلمة التوحيد لا إله إلا هو تندام إبراهيم نبي الله إبراهيم دام بنيه ilmaan isaa dhaam. ويعقوب وسا يعقوب اللي نادا أكم نبي إبراهيم لا ولد الولد وي وربا سا سفدي أغرت إلما سرل نبي الله يعقوب نبي إسحاق ندل دل يا بني يا إلمان كيا إن الله اصطفى لكم الدين رب ديواني سنين فت ديناني سنفت أخنكي إسلام ديني سنفت فلا تموتن ilmaan kiyya gadi hin du'ina guyyaa dootii keessan dhuf illaa wa antum muslimuun isanii islaamii harkaa qabdan ka kajeelaa rabbitti hoggaan qabdan isaniin akkasii addunyaa kana irraa gadduu aadee islaaman. Yahuudni miti ittiin dhaabne ree kiristaanni miti ittiin dhaabne ree majuusii ittiin dhaabne ree islaamni miti dhaab nam islaamni miti tan harkaa qabutti nabiyyiin keessaa namni harkaa qabullee nabi Muhammadii keessa baadhanii yahuudii hojii akka dhooftan ta'a. وإذ وقت خابر قال له إسان ربه ربي ساترين أسلم إبراهيم هو إسلام دني معنى إسلام دي قبات شرات إسو ما ليه وجاسون إسلام دي كسيني قال أسلمت لا قبات شرات لرب العالمين عالم كالربي ساتر إسلام دي قبات شرات هو الصائم دام بها كلمة إسلام دي لا إله إلا الله توحيد إسلام دي إبراهيم. Nabiyyullaahi Ibraahiim dhaam, baniihi ilmaan isaa dhaam. ويعقوب وصى بنيه يعقوب illeen ilmaan isaa akkasum dhaam. يا بني ilmaan kiyya iyyaa mujaa dhaamat ilmaan kiyya إن الله اصطفى لكم الدين rabbi hojii waan inni isanii fil ka isanii laal ka inni isanii fed dhaqankii islaamni midii kan diin jechuun dhaqankii kanaan isan fed ka islaamni midii فلا تموتن ilmaan kiyya hin du'ina nuun kinu nu tokko hin du'ina hin du'ina إلا وأنتم مسلمون yoo isan dootan isanii islaamni midii harkaa qabdan مستمسكين isanii islaamni midii harkaa qabdan akkasii gaddu'a yookaan nami keessan tokko hin du'in illaa isaan seetii rabbii isaan midhaaffataa du'edha. Nabiin kennayyuu akkas jedhe isaan guyyaa 5 geeridii isaa irraa jiru. لا يموتن أحدكم nami keessan tokko hin du'in إلا وهو يحسن الظن بالله. Yoo inni du'e isaan seetii rabbii isaan midhaafat isaan akkasii yaaduu jedhan. Si islaamni midiilee gubbaa jirti tokket yoo dhukkubi kun dhukkub durii irraa gorsummaa qabe na gubaniyyuu niyyaa keessaa baat. Wana kennanii malee wana dhowwaniyyuu armaa baat. أم كنتم isannaa taatanii jedhanii شهداء bir jirtani bir ciiftani marakti إذ حضر يعقوب وجاء يعقوب الرم الموت إمارة الموت على مان دوا إذ وقت قال يعقوب سند على مان دوا تملتين لبني المان فاتين ما تعبدون ما العبد من بعدي؟ وجانا الدنيا سنزات ترابت المان كي يربكي ما العبد. قالوا المان سوان التين. نو المان قرأ قدن قرن المان قرأ تنقم. نعبد إلهك. أبو شكان راغبدا ربي كيكات عابد عابد. وإله آبائك. أبوتي تي ربي سي عابد. أبوتي تي ربي سي عابد. أبوتي تان غرغر قول تي إبراهيم. إبراهيم ربي سعابد وإسماعيل. إسماعيل ربي سعابد وإسحاق. إسحاق ربي سعابد. ونقول ربي أكا كخبا داول سيدي ديفيد إله واحدا. كلمة واحدة في دوت سبتي تكش عابد. ونحن له مسلمون. نويني ربي سنتي فكنا قبنا أبو نون شكل. سالم دي رد. تاتن ورسيسد مسلم قل لغنا. وما درين كده بينو ران قباتين. هكذا. أيه. نما خراج القدايو رامسنو ملفدا. أما نمي دينا رامتو تخا. ربي مدور دينا رامتو تشيد. maal ilmaan kee yoo eegee aantee diina tan isin gadoofte waan ilmaan dasaallee taate eeyballee akka dasaa irraa argatte fi kheerkiin as hojjetaallee deemuu jira. أم كنتم isannaa taatanii jedhanii warri Yaahudii kan kaa birjirtanii birciiftanii إذ وقت حضر isan mul'ate. Kanuuf يعقوب الموت موت sun faa'ila agarta. حضر يعقوب الموت وجعل عمان دوا يعقوب ملت برشيفتني إذ وقتي علامة ملتين علامة رجينا قال لبنيه الماني ساتين ولا لما أنت بلا يعقوب قرأ لمنا ما تعبدون من بعدي. المان كي يربن تدابد ما العابدن. الله دني لما يارتيني كدل كنتي قالوا وروان لنعبد إلهك. ربي كي عابد. عبادان تنجد زمن تجنو في الليل ربي كي تدري سكدومت. وإلى آبائك. أبوتي تي ربي سي عابد. إبراهيم نبي الله إبراهيم ربي سعابد. وإسماعيل نبي إسماعيل ربي سعابد. وإسحاق نبي إسحاق ربي سعابد. إلها واحدا ربي تكش عابد. ونحن له ربي لكم سني مسلمون. سنتف كنني كراسة قل لي. يهودي لمما نوبسلم في الكيسون كيسا قباني. وما دريك قوم يوم من أحسن يوم يكل اللي نذر جرين. تلك تاكن داخل ينتون تاكن رام سيتي توحيد سيتي عمل سيتي كذا سيتي وكن جمن أمة جماعة قد خلت دبر لها أمة وانقف ما كسبت وانسين شقيت تخف ولكم مثل اللي وانقفدا ما كسبتم وانسين شقيت فتنقفدا. هيه ولا تسألون سنين عما كانوا يعملون. وهو الرسل كانوا جد بور سنين قافتني سنتيتن ومسن قافتن إسيل تأومسي قافتن. تنام نبيين كين من بطا به عمله لم يسرع به نسبه. نما خير كي ربي تكني من كان عمل لي زار رہے گے کہ بوئے عمل سن گرا تبے عمل سنے زار بنے نان خیر تو سن رہے گے کہ بوئے نبيين ندلے. Kaallichan na dhalee, oowlichi tokko na dhalee, sunii natti hin gayanii kuf qabaadhaadhaan amalaan arti dhaqanii. Waan ulaa rabbi amal qulqullaan dhaqan. تلك تاكن قديما سن أمة جماعة قد خلت دبر أمة كرفة دبر لها وان قبض أمتي دبر سن نبي إبراهيم، نبي إسحاق، نبي الله إسماعيل، وان قبض ما كسبت ووري شخيفة تبوري ووري تاوت كخير كي وغورا ولكم مثل اللي وان قبض ما كسبتم وانو مثل شخيفة تنكي سنت كذا ولا تسألون سننقافة عما كانوا يعملون. ووري وجت ورسن دوري مال تشيرني كده سنقافة واني سندوري توچتani san nafsi te tawan san tochitan san gaafata malee waan warri tochitan hin gaafata. وقالوا وان الوركان يهودي الله والباحثة قالوا لسيرو كونوا تاهود يهودي دا تهتدون قجيلتن كريستاني وفد نجران قال لي وان او نصارى كريستان تا تهتدون قجيلتن يهودي لي يهودي قتا ان قجيلتن كريستاني لين كراسان نم يامين قجيلتن كريستان تا كل النبي بل ملة إبراهيم لك في قجيلون غير يهودي تتكي كريستان برتك لك دي دين نبو إبراهيم لا شون دينا دين نبو إبراهيم حنيفا حالسين قجيلتو سنتانونك وما كان نبي الله إبراهيم انت من المشركين والرب ويلتو كلين حسابا قب مشركين كما كذا زندا تلي حسابا قب يهودي ولين سلف قبة تنتنلي وما نبي إبراهيم حسابا قب كريستان نجران يدوف كنلي وما حسابا قب نبي الله إبراهيم الإسلام نبي محمد الله الإسلام وركا لبانتي ولا أشيكا وركا كعربا هذا ها. وقالوا الروان النت كونوا تاهودا يهودي تها تحت دوسن تها لبام سيو كسر يهودي وتحنين نونتنت أو نصارى كريستان تا كريستان اللي تحت دون قجيل تري لشو نون كيرو بير إنجنا نصارى كتاب إشي كدوري حقي قال لا كتاب قرآن کی کنا تاقي قل إن نبيو جوابي فتي بل ملة إبراهيم نبي الله إبراهيم ديناسات خجلتو أنون كينيس حنيفا حال شين إذا خجلتو دينا لتدبدو ترى ربي وديات دين ترى خجلات تزي وما كان نبي الله إبراهيم انتان كي تولدودا سن كي تولفلمن من المشركين كفارا اللي يقول سابا قب قال دي اللي كرا سانجر يهودي اللي كرا سانجر كريستان اللي كرا سانجر نمسلاوي كرا سانجر مناقشان دود دي فلما أنت الله بوسي حق الله دا سينما تاكي تكي نقول متاكي نشود يهودي اللي الله دي كريستان اللي الله دي قريش اللي الله دي قولوا يدا وري إسلاما آمنا بالله ربك الله دوغيسينه دا وما كتاب لا دوغيسينه دا أنزل إلينا نوغبوسا كتاب نوغبو إكلا دوغيسين قرآن كي كراما نبي كنا نشوف لا دوغيسي وما كتاب لا دوغيسين أنزل أبوسا إلى إبراهيم نبي الله إبراهيم كتاب كر حساب إلى دوغيسين عشدي قرآن تا وإسماعيل نبي إسماعيل اللي كتاب تبوس الله دوغيسين كتاب إذا عشدي قرآن أباسون وإسحاق نبي الله إسحاق عشدي رجبوسا لا دوغيسين عشدي قرآن أباسون ويعقوب يعقوب عشدي قرآن سات الله دوغيسين والأسباط إلما يعقوب إلما نشين دلتوا رجبوس الله دوغيسين وما أوتي وان كننيف لا لا ما تنو في بني إسرائيل وما أوتي موسى وأن أبو موسى كنن كراماتي في كتاب لا دوغيسي وعيسى وأن نبي عيسى كنن توراة في كرامة كنن لا دوغيسي وما أوتي النبيون وأن أنبيوتا كنن لا دوغيسي من ربي من ربي سيتي كنن أنبيوت دراجي ربي نوح ما كل مكان دوم هود فات كل مكان دوم أنبيوت كنا جمعي كنا فنين أنبيوت دراجي وأن كنن لا دوغيسي لا نفرق حال قائلين شيء دوغيس مسلمين لا نفرق من غرغرين بام إيمان كي جيزت بين أحد من نم تكيسي دوغيسا كيسا غرغرين فو أكي يهودي نبغي لمن راكوتي نبغي لك أنتم دوغيسا وان ساتو ولين دوغيسا أكي كريستاني نبغي تو كفر راكوتي نبغي كان نبغي وان سا ولين دوغيسا نوكسين توتشي نوين إسلام شوف واني شيء نبغي لي ولين دوغيسا نكسي وان ربي تقدر غني ونحن نوين له لله ربي مسلمون اتفكنني كراسا قبلني بلدم ندان وجاء حقين الداتي حقي دي تايني شي مرة من قبل برادين أنا كده أروح ما بدا برادين. Quuluu jedhaan muslimiintii nam xiwaar sun dooddi sun kee jirti jedhaan warra amma wal dooddan suniin amanna na dhugeessin billaahi rabbi dhugeessin. Wamaa kitaab dhugeessin quraan keen kan baanan unzila ilaynaa nuu gabbuusan. Kitaab nuu gabbuu kan kitaab xumna isa kitaab kan dhugeessin. Aga addunyaa suurqee afuufanitti kitaaba hojjete kitaab kan amma. Wamaa kitaab dhugeessin unzilaa buusan ilaa Ibraahim nama Ibraahim gad isaa buusan. وإسماعيل إتين إسماعيل بوسن عشان كلنا عندنا وإسحاق نبي إسحاق بوسن ويعقوب نبي الله يعقوب بوسن والأسباط سبت يجي سيرة ilmaan kee dhal Hasanii Huseen akkam jedhaniin sibti Rasuulillaa jedhanii intala bigiin dhalee dhaleeyyu ilmaan kee ilmaan as dhalti ilmaan isiin dhalti sibti jedhan fakrii illee jedhanii agarta taatu sibti sanatti qajeeltu ilmaan duburaallee warri gadi jedhee achi micciira. وما أوتي موسى وعيسى وأنه موسى كنن لا نجيسين توراة كرامة وعيسى إنجيلي إيسا كنني كرامة نبي عيسى كنن لا نجيسين وما أوتي وان كنن لا نجيسين النبيون أنبيوتا كنن من ربي من ربي سيدي أنبيوتا ترى كان شوف والتروات قائلين شيء تدقيس مسلمين تين محمد لا نفرق غرغرين فون غرغرين باب بين أحد منهم gidduu warri suni nam tokko keessa imaan kee keessaan baaf dhugeessa isaa keessaan baaf gama waliin dhugeessina giseen nabi gira gama isaa sun kennaniif ونحن نين له ربي سني مسلم كنن إلى التديس يهودي كريستانا عربي مشركين دي زي keessaa bahadhanii akka illa addaattee warri irraa laallatire فإن آمنوا yoo warri dhugeesse بمثل ما آمنتم به akkamni san dhugeessitan في شقاق warri waan dhibee miti khilaafiinsi kee kee jira فسيكفيكهم الله warri haqqi addaatti nam khilaaf rabbi nam irraa qaba taafiin ka danda'e ka gargalche ka fit ka yookaan nam irraa qab dhukkubaan rab وهو ربي كن السميع ربي قدو ربي وان غربوتي سدبت العليم كزايد بيغوان سين تجتني يا لي سين رب جدي قال فإن آمنوا تو ورد بيس بمثل ما آمنتم به akkam isan wa dhugeessan kan yoo warri waan cufa kan dhugeessan yookaan dhugeessa akka isan kee jirtu ta yoo warri gaseente dhugeessa akkasii warri irraa argan فقد اهتدوا لا hanuun haqiiqa warri sun warri amma dhugeessu la hanuun akka haqiiqa warri la hanuun وإن تولوا yoo isiin gargal haqqi addii sanirraa akkanuma lakkiftee irraa kaas فإنما هم warri waan ilmi warri irraa gargalsuun في شقاق khala sirraa gorsummaa akkan taate si cinaa ba'iinsaaf noocii san hojjeta في شقاق shakki laggam lamaan isaatiin akkas jedhan tilleen laggam sun irraa jirti tilleen laggam sun irraa jirti shiqaaqa salphine isii moggaa lamaa laga في شقاق armatti sirraa gorsummaaf akkan taate warri karaa qajeelaan qabani karaa kee kan guldeemaan qabne tanaaf waan kan hojjetu فسيكفيكهم الله warri sirraa gora amma akkan ta'e egaa hakkiin addaati rabbi sirraa qaba warri garii nafa ciccite warri garii laal baangaarmaan dhawanitti kunoonni kun cufti jitee furrii baafachuu dadhabe akkanumaan iqfiseeni armaan dhufu سنسمه على الخرطوم يا رب وليد بن مغيرة وجاني جته انت biyya keessa darba siriirra kan darbatanii biyya gam lamaaniitti naqani Abii Lahab hojjaa inni du'e kamti du'e شوف taarikiidha فهو ربنا السميع سيكفيكهم الله دغا وهو ربنا السميع dhagaya baay'ee dhagaya waan garbootii isa dubbatan saafamtu عليم hin beekni yaala isiitii waan isiin tolchiteef صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون لا قدين دفن أما أيدي دبي أيدي تلمما waan isiin addeessitu dhahankii kiristaana addeesse. Ibnu Abbaas waan himan lamamma agnam kiristaanaa yoo inni dhalate ilmaan dhalatuufi guyyaa torbeessoo yoo oolanii keessaa baan gadiin dhufanii bisaan diimaa ta tokkee kaayanidha. Umudii jedhanii jedhan bisaan sun gara warraatti. Ilmaan kana maantana balattee bisaan kan keessatti خوب خبات maantan kiristaan taate. Akka duraa kaadoo islaam irraa kan. Akkana raaggii dibanii raaggi sun ilmaan irraa mul'ate waan raangiin dastaan achi yoo jette jedhanii wanni sun raangii iyyuu miti. صبغة الله ilzimu irri jiraadha صبغة الله diinaa rabbii hudayyaa. Kalimatu sibqiin faangii wayaa tan kee kaaya. Laal wayaa tan amma raangii diimtuun durii irra kaayan taa irraa mul'atti. Sibqii raangiilee akka wayaa irra keen babbaasan ta'a. Wayaa yoo as fuutee raangii keetti raangii sun liilanisii keessaa mul'atti. Inni dhaabsitu wayaa sun. Akkasiyyuu wanni namni dhaabsaa diinaa rabbii sanidha yoo kallachaan irra dhakatanii irraa mul'atan akkasuma irraa mul'ata. Akki raangiin sun wayaa sun keessaa mul'atu ka abbichi sun irraa mul'atu islaamimtiilee yoo abbichi dhugumaan itti dhakata akkas abbaa irraa mul'attedha. Kun haqiiqaa dhuga. Innaa fatahanaa keessatti jenne. Ta'rifuhu fi wujuuhihim min athari sujuudi irra. Sibghatallaahi waan korree tarmi jira waan korree yookiin kottarre alzimu ilzimu irri jiraadha irraan gorina sibghatallaahi diina rabbii gudayyaa sibghaa kalimaa siituu diinaa tolchi daba ilzimu waan korree callaa durkaa ilzimu irri jiraadha sibghatallaahi diina rabbii gudayyaa saangii sunii miti diina rabbii tana deebi'a imaan kee kan irri jiraadha. ومن أنت أحسن الردنسا لا أحد أحسن نم الردنسا نرجن من الله رب صبغة دينا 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 ربي ردنسا نرجن كلمة لتشو دينا تشيني الله ري ثلاث كلمات أكنت الرقم ونحن له ربي سني عابدون عابدني صومني في صلاني في كراسة قل ديمني دا قلت النبي وتحاجوننا في الله رب فلمتني tokkummaa rabbii birka isaa nutti gamtani وهو ربي نسان زانون فلم تنصر ربنا ربي كي نوي جرا كان سن قدو وربكم سني ددني راچ جتني لي سن سنگدو ولنا نوان قبل كنوتا أعمالنا عمل كي نوتا أولاسا ولكم سن اللي وان قبضنا أعمالكم عمل كي سن سني تاما تنصار ونحن لو ربي سري مخلصون عبادات نقول كل سيره كراسا قل ديمنا هو خبا دايراوا ترك العمل لأجل الناس رياء والعمل من أجل الناس شرك. وليلة كذا عمل قبچون درسي نماتي هنا مغرسيسا عمل يالبون درسي نماتي نمتر ما نار قتيا يالبات هنا مغرسيسا هاي حجتان درسي نماتي حجت لين شركا tullachuu agirraa qabanii ikhlaas fedhanam rabbi wamaa wayilitti hin tolchine ak tullachuu sirraa fagaat kaas rabbi jettee tolchit kaas ikhlaasa tolchit yoo nama harmita wamaa irraa hin ceer kaas namaa jettee hin tolchin as rabbii keetii jettee tolchit sibghatallah diinaa rabbii guddayyaa laazima waman een ahsan irri dansa namni irri dansa an argan minallaahi rabb sibghatan diina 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 rabbii irri dansa an arganii diinaan diina islaamaa tana taaqii tana raangii ootti dhaqatan tana namirraa mul'ata tan guldeema. ونحن له ربي سني عابدون عابد قل للنبي وتحاجوننا في الله رب الرنوم فلم تل معنى ربي تقوم ما فلما كي كي تريد ربي تقوم زير برجر عيسى برجر ملائكة تكن مكرة تكن التاني فلما رفتني وهو ربي ربنا نريد بشو جراك ربي كي رب ما تنتني إسا ربي كين سنقدو متن الدري أخلي جوان كمون وسچو جرا وربكم سنيت عاصي تنكن اللي ربه مكيسا شان كي تنكن ملي إذني سنو اللي ربه ولنا ولان نتكر دربان اندوبتي ولنا نوان قمنا أعمالنا عمل كي نكن نوسا حسناتي كي نكون إيمان كي كي نكون صلاة كي نكون نوتي ولكم سن اللي وان سنيتا أعمالكم عمل كيسا قال لمدين كيسا خمرين سن لقدان فاسق نمدين سلي وان قريمتا كيسا الرابع ونحن ومو له ربي سري مسلم مخلصون خلق ليسين عبادات وما نمتي برت كدندا أم تقولون السنين الثاني إن إبراهيم نبي الله إبراهيم وإسماعيل نبي الله إسماعيل وإسحاق نبي الله إسحاق ويعقوب نبي الله يعقوب والأسباط إلمان يعقوب كانوا هودا ورغم شفت يهودية أو نصارى كريستان تاني ورغم شفت يهودي ورغم شفت كريستان هكذا تاني يهودي جرت لأن كريستان جرت قل للنبي يوسين إيتي أأنتم سنتي أعلم بكم دينا ورسني أم الله مسرب دينا ورسني سنتي بكم ربي سنير بك يا غاس غافت ومن أظلم رب لا إله ورسول الإسلام كأن ور يهودي تي كريستان تي ومن أظلم وين رجال لا أحد أظلم نم رجال نرجن. Mimman katama nam dhokse shahaadatan cindahu min Allah maraktiisaa dhokse tawlaa rabbiitii itti dhufe kitaaba duraanuu bir jiru kitaaban keessa beek ak nabiyullah Ibraahim islaama ak nabi Muhammad islaama itti maraktii warrinuu kitaaba isiitiin beekti waan itti maraktii kawlaa asii jira rabbi biraatti dhufe kaani kan dabsitee kan miliqsite wamallaahu rabbiin keennin taan biqaafili rabbii irraanfatee biraa deebi'uuf ammaa ta'malu waan isan hojjechuu jirtan biraan deemanii koo qabaadhaan isan irraa baasan. Am taquuluuna inettani inna Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim ismiinna wa Ismaaciila ittiin Ismaaciil inettaniini wa Ishaaqa Ishaaqiin ittanii wa Yaaquub Yaaquubiin ittanii wal asbaaxa ilmaan nabiyullaahi Yaaquub dha asbaaxii ilmaan isaa nabiyyiilee achii sun kee jiru. Kaanuu huudan warri kun cufti naa gattan yahuudi maana yahuudni midiirri gad jiraatte jechuudha. Warri kun cufti yahuudii gad jiraattani yahuudii amma gaafachuu jiran oo nasaaraa kiristaanillee warri kun cufti gad kiristaanidha. Dubbiin lachuu heehaata hin jiru dubbii hin jiru. Warri yahuudni midiina kee warri kiristaan warri sun hin gad lachuu waa warri sun bira jiraatee. Kulidhiin warrumsoo aliyyu a'antum isan yammi jirtan kanatti a'lamuu beekmoo diinaa warri sunii amillaahu rabbi beeku. Rabbii addunyaa gad uume waan cufe isa beeka isan kalee uumamtanii warri kun ganni 1000tti sayyiduu jira waltu hin dhiyaattanii rabbiin beekla himee warri sun islaamaa isanti rabbi irri beekmoo rabbitti isan irri beeka ganum gaafa jedhanii rabbitti namni irri beeka rabbi warri sun islaamaa gadiin waman azalam eentu irri jarraalee yahuudi laa jallatti isii beektu jallachuu jira mimman katama warri dhoksu shahaadatan marakti isiinuu itti marakti kitaabisiitti magna Ibraahim islaamaa Kiristaan kitaabii silaan ka Yahuudi laay indahu min Allah agartaa isbirteet namicha kan maraktiin tun isbirteet maraktii taniin isattuu beek rabbi biraa durii itti dhufu kitaaba kun haaliin kana beek isaa beekuuf marmar huma Allahu rabbiin keenya isaan bigaafilin rabbii irraa amma ta'amaluuna waan isan hojjetan tilka tagadima sun nabiyullah Ibraahim warra kan raga sheekeen kun ummatun ta'uu keessa tilka reefu ta'an jajjabeessaa isiitiif gad deebisan تلك سن أمة أمتا قد خلت دبر لها أمتي سوان قبل ما كسبت وان شخيفت قد قادية الرسين تابتي دبرتي ولكم بسليل وان قبل ما كسبتم وان شخيفت سيكيتا ولا تسألون سننقافة عما كانوا يعملون وان ورسنا كان رجت سننقافتني ورم قافتني اللي سيسن جسني سنقافتني تلك akkan gadi mansuur nabiyullah ibrahim warri isaa sun ummatun jamaa kad khalat addunyaa hin jirre addunyaa irraa dabar lahaa warri sun waan qabmaa kasabat waan shaqeeffat qab ka isiin taabat ka kheerkii walakum isanillee waan qabdan maa kasabtum waan shaqeeffattan qabdan walaa tus'aluuna isan hin gaafatan ammaa kaanuu ya'maluun waan warri akkan gadi.